Lluniwyd ein tirweddau eiconig gan ein hetifeddiaeth ffermio, ond mae polisïau amaethyddol y gorffennol wedi gorfodi'r defnydd o arferion anghynaliadwy na fuont yn garedig iawn i natur. Gallai un rhywogaeth o bob 6 wynebu difodiant yng Nghymru cyn bo hir. Mae'r cynllun ffermio cynaliadwy, sy'n disodli'r taliadau amaethyddol a gawsom gan yr Undeb Ewropeaidd, yn cynnig y cyfle mwyaf hyd ymaen i gefnogi ffermwyr mwyn iddynt allu cynhyrchu bwyd, ochr yn ochr ag adfer natur, a mynd i'r afael a newid hinsawdd. Caiff cyllid ei roi i ffermwyr sy'n cymryd camau i helpu natur a'r hinsawdd. Y ffermwyr hynny sy'n mynd gam ymhellach, fel creu pyllau dŵr a mannau i fywyd gwyllt. Bydd y rhai sy'n cydweithio mwyn helpu i adfer natur yn derbyn arian ychwanegol. Hoffem i'r rhan fwyaf o'r arian fynd i'r ffermwyr sy'n hyrwyddwyr yr amgylchedd cyn gyntad a phosib, fel bod mwy o ffermydd yn ystyrlon o natur a'r hinsawdd, ac yn chwarae'r rhan yn y broses o dorri alluriadau carbon niweidiol, mwyn helpu i Gymru gyrraedd sero net erbyn 2050, ac i adfer bywyd gwyllt, fel ein bod yn gwrthdroi colli natur erbyn 2030. Yng Nghymru, mae llawer o ffermwyr yn gweithio gyda natur i wneud y tir mor ffrwythlon a chynhyrchiol a phosib. Yn defnyddio adnoddau naturiol ar ei ffermydd i fwydo'u hanifeiliaid, fel nad oes angen iddynt ddibynnu ar gynydau a fewnforiwyd sy'n achosi datgoedwigo a cholli cynefin. Maen nhw'n defnyddio'r hyn mae natur yn ei gynnig i fwydo ac amddiffyn y cynydau rhag plau, yn hytrach na defnyddio gwrtaith a ffla laddwyr artiffisial a drud sy'n tagu ein hafonydd. Dylai cynllun ffermio cynaliadwy Llywodraeth Cymru helpu i gefnogi ffermwyr sy'n defnyddio'r dull hwn o ffermio, mwyn i ni adfer cymunedau ffermio, adfywio ei bywyd gwyllt a'n hafonydd, yn adfywio ein byd yng ngwlad ein dyfodol.